Zorqv yie aengx buangh mbuo mienh muoz oc. Ih hnoi mbuo aengx heuc yie doqc daaih naaiv Ging-Sou, se yiem naaiv Singx Nzung oc. Mv norm naaiv se Singx Nzung Sou 100 zaang. Naaiv ninh gorngv taux kuinx mienh ceng Ziouv. Mbuo heuc yie doqc naaiv 800, ninh nyei sou-minc naaiv 866 wuov pin nor, mv baac hiuv duqv gorngv se dongh mv zaang fai. Naaiv ga'ndiev ninh aengx maaih 101 wuov zaang, i zaang zorpc jienv. Laengz ninh cingx daaih dorng mv pin sou naaiv mingh nyei, mv hiuv duqv se mbuo gorngv se dongh mv zaang naaiv fai mv zaang, mv baac yie tov doqc yiem naaiv i zaang borqv jienv oc. Ndaauv deix mv baac mbuo mangc jienv mingh, yietc binc hoqc nzaangc yaac yietc binc wuov hoqc naaiv Ging-Sou nyei leiz oc. Muangx Ging-Sou nyei leiz. Ih zanc naaiv mbuo daaih doqc yie nuqv jienv donx nyei, bun mbuo mangc jienv mingh oc. Naaiv mbuo hoqc nzaangc nyei mienh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix mbuo yaac hiuv duqv gorngv mbuo buatc nyei YouTube nor mbuo mangc naaiv hoqc mbuo Iu-Mienh nzaangc oc. Liuz yie haiz oix bun mbuo dauh dauh hiuv duqv mbuo Iu-Mienh nzaangc, yaac hiuv duqv deix naaiv Ging-Sou nyei leiz. Ninh gorngv haaix naaiv, ninh hnangv haaix nor deix. Naaiv diuh Singx Nzung se naaiv gorngv taux Singx Nzung Sou se nzung, fih ndaangc wuov se I^saa^laa^en Mienh zoux daaih se nzung, benx nzung, mv baac ih zanc mbuo zorqv daaih benx Ging-Sou nyei waac, benx naaiv ninh gorngv daaih, gorngv taux ceng Tin-Hungh fai taaih Tin-Hungh nyei leiz, taaih Tin-Hungh nyei waac. Naaiv mbuo zorqv daaih ih zanc mbuo faan daaih, mbuo zorqv daaih fiev benx, ninh longc benx Tin-Hungh nyei leiz-latc, Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac, njaaux mbuo hnangv haaix nor gan horpc Tin-Hungh nyei waac. Ih zanc naaiv norm dorngx naaiv se da'yietv yiemc. Naaiv ninh gorngv benx diuh Singx Nzung longc weic fongc horc dorh-ziec se, fongc horc caux dorh-ziec se ninh ganh nyungc oc. Fongc horc se fungx bun Tin-Hungh, dorh-ziec se a'hneiv oc, zorqv bun Tin-Hungh fai hnangv haaix nor oc. Naaiv da'yietv yiemc naaiv oc, mbuo daaih doqc. Da'yietv yiemc naaiv ninh hnangv nor gorngv, Lungh ndiev nyei zuangx mienh aah! Oix zuqc njien-youh nyei heuc jienv ceng Ziouv. Oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv. Oix zuqc baaux jienv nzung daaih yiem ninh nyei nza'hmien. Oix zuqc hiuv duqv Ziouv se Tin-Hungh, se dongh ninh zeix mbuo daaih, mbuo yaac benx ninh nyei. Mbuo benx ninh nyei baeqc fingx, ninh nyei miev-ciangv nyei ba'gi yungh. Da'feix wuov yie doqc jienv mingh yie mv jangx gorngv yietc yiemc oc. Naaiv da'feix yiemc mi'aqv. Jangx naaiv da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix yiemc. Da'feix yiemc. Oix zuqc dorh-ziec jienv bieqc ninh nyei singx dinc nyei laatc gaengh, ceng jienv bieqc laatc gu'nyuoz. Oix zuqc dorh-ziec ninh, ceng ninh nyei mengh. Da'hmz yiemc. Weic zuqc Ziouv za'gengh longx haic, ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ninh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv taux maanc gouv maanc doic. Naaiv maanc gouv maanc doic. Yie gorngv deix dien mv zaang nyei eix leiz oc. Gorngv deix dien nor liuz dangh mbuo daaih jiex naaiv mv zaang ga'ndiev naaiv da'11, 101 oc. Mv zeiz 11 oc, 101 wuov zaang oc. Naaiv Singx Nzung se camv nyei, maaih 140 fai se 50 zaang mingh yiem, 50 zaang lorqc hnamv daaih. Liuz naaiv mbuo ninh mv diuh nzung se benx yietc diuh nzung hnangv jaa gorngv fongc horc fai ziec nyei, dorh ziec nyei nzung oc. Dorh zieqc se eix leiz hnangv gorngv mbuo haiz a'hneiv haic wuov nyungc aqv. A'hneiv haic mbuo dorh daaih fungx bun Ziouv oc, mv diuh nzung. Naaiv se yietc dauh benx singx, ninh fiev mv diuh singx nzung nyei mienh. Naaiv ninh mbuo mv gorngv mengh yiem naaiv, mv baac yie sienx gorngv naaiv Saa^lo^morn nyei nzung mv bei oc. Saa^lo^morn nyei nzung mv bei, ninh fiev daaih. Naaiv nduov wuov, yiem naaiv diuh nzung benx yietc diuh nzung mv baac ih zanc benx leiz, benx Tin-Hungh nyei leiz bun mbuo zuonc, bun mbuo longc. Naaiv ninh gorngv oix zuqc mbuo yiem naaiv lungh ndiev maanc mienh, zuangx mienh aah, ninh gorngv zuangx mienh aah, mbuo zuqc ceng Ziouv oc. Mbuo zuqc nduov wuov heuc jienv ceng Ziouv oc. Heuc jienv ceng Ziouv se mbuo nyei Ziouv naaic ninh puix duqv mv dauh mienh naaiv ninh fiev mv diuh nzung naaiv, fiev mv buonv Ging-Sou naaiv, mv deix mv zaang Ging-Sou naaiv ninh buatc oix zuqc mbuo lungh ndiev mienh naaiv Tin-Hungh naaic hlo haic, zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv nor, mbuo oix zuqc ceng ninh, oix zuqc a'hneiv nyei ceng ninh. Liuz da'nyeic wuov ninh gorngv, naaiv a'hneiv, mbuo maiv daan a'hneiv nyei ceng hnangv, mv daan heuc jienv ceng Ziouv hnangv, mbuo oix zuqc aengx a'hneiv nyei fu-sux. Naaiv se fu-sux se hnangv gorngv mbuo goux yietc dauh mienh fai goux mbuo nyei nduov wuov auv nqox fai ong-gux fai die maa fai ninh mbuo butv baengc fai zoux haaix nyungc fai mbuo zuqc goux ninh, oix zuqc goux ninh wuov nyungc nor. Mv baac naaiv mv zeiz hnangv nor. Naaiv se hnangv yietc dauh hungh diex, Tin-Hungh se benx yietc dauh hungh. Liuz mbuo oix zuqc dorh ninh paaiv nyei gong njiec yiem naaiv Ging-Sou naaiv, mbuo oix zuqc ei jienv naaic deix Ging-Sou nyei waac fu-sux mbuo nyei Ziouv. Fu-sux mbuo nyei Ziouv se zoux mbuo nyei Ziouv nyei gong, tengx mbuo nyei Ziouv zoux gong, tengx mbuo nyei Ziouv nduov wuov ninh heuc mbuo yiem naaiv Ging-Sou gu'nyuoz naaiv, tengx ninh zoux ninh nyei gong, fu-sux Ziouv, ceng Ziouv, zoux haaix nyungc la'haic, mbuo mingh tengx ninh taan ninh nyei kuv fienx, dorh ninh nyei kuv fienx, ninh nyei zinh ginx fai mingh zunh fai naaic deix naaic oc. Mbuo naaic yietc zungv Ziouv nyei gong nyungc-nyungc. Maaih fongc horc fai zoux haaix nyungc ga'naaiv, mbuo nyei zingh nyeic zinh nyaanh fai nyungc-nyungc ga'naaiv, mbuo dorh mingh cingv mienh daaih mingh zoux Ziouv nyei gong fai dorh mienh sienx Tin-Hungh naaic yietc zungv deix dongh naaic oc. Da'faam wuov ninh gorngv, da'nyeic naaiv ninh gorngv, yie gorngv gaengh nzengc oc, fu-sux Ziouv oix zuqc baaux jienv nzung daaih yiem ninh nyei nza'hmien, se yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yiem Tin-Hungh nyei singx dinc fai mbuo nyei, mbuo haaix nor dorngx mbuo gapv zunv zoux leiz-baaix wuov. Zinh ndaangc hnoi I^saa^laa^en Mienh nor se ninh mbuo benx yietc norm maaih jienv singx dinc, ninh mbuo ceix norm biauv daaih, benx wuov buoqc zaangc nyei biauv, benx leiz-baaix dorngh oc. Ninh mbuo mingh wuov gapv zunv daaih ceng Ziouv hnangv nor. Maaih deix yaac corng ndopv-liuh lo haaix, yiem Mose wuov jaax ziangh hoc wuov, corng ndopv-liuh lo haaix daaih ceng Ziouv yiem wuov, ninh mbuo benx yietc norm dorngx naaic ninh mbuo dingc daaih. Gorngv naaic benx Tin-Hungh nyei dorngx, Tin-Hungh nyei biauv, Tin-Hungh nyei singx dinc. Yiem naaic ninh mbuo yiem naaic ceng Ziouv oc. Liuz da'faam naaiv ninh gorngv oix zuqc hiuv duqv Ziouv se Tin-Hungh. Naaiv mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv se Tin-Hungh, mbuo oix zuqc ceng ninh. Laaix se Ziouv mbuo hiuv duqv gorngv naaic ninh zien Tin-Hungh, mbuo oix zuqc ceng ninh. Wuov nyungc lungh ndiev mienh oix zuqc ceng ninh. Naaiv guaaic naaiv ninh gorngv nor oc, zuangx mienh naaic se dongh ninh zeix mbuo daaih wuov dauh. Naaiv ninh se zeix mbuo daaih nyei mienh. Mbuo yaac benx ninh nyei, mbuo benx ninh nyei baeqc fingx. Mbuo yaac benx ninh nyei, mbuo yaac se dongh ninh zeix daaih, mbuo yaac benx ninh nyei, mbuo benx ninh nyei baeqc fingx. Se hnangv gorngv mbuo nyei hungh diex fai naaiv oc, goux nor norm guoqv naaic mbuo daaih benx ninh nyei baeqc fingx wuov nyungc wuov. Tin-Hungh se benx mbuo nyei die, benx mbuo nyei hungh. Lungh ndiev mienh naaiv yietc zungv se benx ninh nyei baeqc fingx mienh fai ninh nyei naamh nyouz. Mbuo heuc ninh naamh nyouz se benx ninh nyei fu'jueiv, ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv. Liuz mbuo naaiv benx hnangv gorngv ba'gi yungh mv daaih naaiv, ba'gi yungh naaiv mbuo naaiv deic-bung ih zanc maaih nyei, mbuo maaih deix nor mv buatc jiex mv bei. Ninh mbuo japv biei longc wuov, ninh mbuo japv biei zorqv daaih gaatv ninh nyei biei daaih zoux ndau buov haaix naaiv suix fai ninh mbuo gorngv zoux ba'gi suix haaix naaiv, naaiv suix la'haic wuov. Deix biei naaic mbuo buov buatc haih guotv nyei naaic dongh nyungc ga'naaiv, ba'gi yungh. Ninh mv maaih jorng, mv baac ninh suonv nyei nyungc yungh naaiv oc. Ba'gi yungh nor, gorngv ba'gi yungh, mbuo se hnangv ninh nyei ba'gi yungh nor, mbuo oix zuqc maaih suonc nyei hnyouv daaih taaih mbuo nyei Tin-Hungh nor. Mbuo oix zuqc maaih suonc nyei hnyouv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc maaih suonc nyei hnyouv. Laaix ninh hnangv ba'gi yungh, ba'gi yungh se suonc nyei oc. Ninh mv ceux, mv haih mborqv jaax fai hnangv nor, hieh juv fai haaix nyungc ga'naaiv daaih haeqv naaic ninh daaih oix zuqc mingh bangc mbuo mienh hnangv, biaux mingh bangc mbuo mienh. Naaiv nyungc ga'naaiv naaic ninh suonc oc, ninh kungx biaux mingh bangc mbuo mienh, bangc dongh wuov goux ninh wuov deix ziouv wuov. Mbuo yietc fih hnangv nyei, mbuo daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nor, naaiv Ging-Sou ninh gorngv beiv taux gorngv mbuo se hnangv ninh ba'gi yungh nor, oix zuqc kaux mbuo nyei Ziouv. Mv kaux Ziouv nor mv maaih haaix dauh beu duqv goux duqv mbuo wuov nyungc wuov. Da'feix naaiv ninh gorngv oix zuqc dor-ziec jienv bieqc ninh nyei singx dinc ni, jang gorngv wuov singx dinc nyei laanc gaengh se dongh wuov mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei singx dinc wuov. Mbuo zuqc dor-ziec mbuo nyei Ziouv, yie haiz mbuo yaac ceng mbuo nyei Ziouv nyungc wuov. Ceng jienv bieqc laanc gu'nyuoz, oix zuqc dor-ziec ninh, ceng ninh nyei mengh, ceng Tin-Hungh nyei mengh. Haaix zanc mbuo yaac gorngv Tin-Hungh hlo, Tin-Hungh hlang jiex, Tin-Hungh nernh jiex, Tin-Hungh henv jiex. Lungh ndiev mv maaih haaix dauh gauh henv Tin-Hungh, weic zuqc ninh zeix lungh zeix ndau daaih wuov nyungc wuov. Aeqv, da'feix, da'hmz aqv, weic zuqc Ziouv za'gengh longx haic ni. Ninh gorngv Ziouv se za'gengh longx haic. Ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh ni, ninh hnamv mbuo haic. Lungh ndiev mienh hnamv mbuo, ninh nyei baeqc fingx mienh hnamv ninh nyei naamh nyouz, mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, ninh hnamv mbuo haic, mbuo oix zuqc puix duqv, mbuo oix zuqc zoux weic bun Ziouv a'hneiv mbuo, mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv nyei mengh, taaih mbuo nyei Ziouv nyei mengh. Ninh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv ni, ninh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv taux maanc gouv maanc doic naaiv oc, taux yietc liuz. Ninh mv zeiz gorngv hnamv mbuo mienh naaiv, ninh mv zeiz hnamv dangh baav hnangv. Ninh ziepc zuoqv nyei hnyouv naaic se leiz ninh za'gengh longc nzengc hnyouv, ninh za'gengh hnamv nzengc mbuo. Ziepc zuoqv joux naaiv oc, ninh za'gengh longc nzengc hnyouv hnamv mbuo liuz, taux yietc liuz maanc gouv maanc doic naaiv se mv maaih ziangh hoc nzengc oc. Ninh daaih yietc liuz taux yietc liuz, taux mbuo, mbuo nyei mienh nyei seix se mbuo ziangh duqv zoqc nyei hnangv. Mv baac naaiv ninh gorngv taux maanc gouv maanc doic naaiv se yietc liuz aqv oc. Liuz aengx mingh taux wuov da'nyeic zaang, da'nyeic kang se yiem naaiv daaih dongh naaiv mbuo gorngv mv pin naaiv 66 mv pin, 866 mv pin naaiv. Nyei naaiv daaih i zaang borqv jienv naaiv oc, daaih dongh mv pin sou hnangv. Yie doqc ziangx ninh mv zeiz nor dangh nziex yiem zuqc ganh dorngx mv bei oc. Liuz naaiv Singx Nzung 101 wuov zaang. Naaiv Singx Nzung nyei zaang ninh fiev daaih hnangv nor faix nyei, ninh mv hnangv wuov deix nor hlo oc, hnangv nor, weic zuqc ninh nyei zaang naaiv ninh linh jienv mingh hnangv. Yiem naaiv ninh gorngv taux, mv kang nor gorngv taux laengz gan horpc Ziouv nyei doz-leiz. Ziouv nyei doz-leiz, Ziouv nyei waac. Mv kang naaiv ninh gorngv mengh mengh nyei, naaiv se Ndaawitv, Ndaawitv zoqc nyei Singx Nzung. Mv kang naaiv se Ndaawitv zoqc nyei Singx Nzung. Ninh gorngv mengh fiev jienv naaiv nyei oc, fiev an jienv naaiv nyei mbuo hiuv duqv gorngv Ndaawitv mv dauh hungh diex naaiv fih ndaangc Tin-Hungh ginv daaih nyei da'nyeic dauh hungh gunv I^saa^laa^en Deic-Bung wuov zanc wuov. Ninh deix I^saa^laa^en Mienh fai Yiutai Mienh naaic yiem wuov, ninh mbuo jiez gorn liemh guoqv wuov, maaih dauh hungh nor, ndaangc wuov dauh hungh se heuc wuov Saulo Hungh oc. Saulo Hungh liuz taux, jiex liuz Saulo Hungh nor taux ndau nyei mv dauh Ndaawitv naaiv oc. Taux mv dauh Ndaawitv naaiv. Liuz mv dauh Ndaawitv naaiv, da'nyeic dauh hungh, I^saa^laa^en Mienh nyei hungh naaiv, ninh buatc Tin-Hungh naaic za'gengh mbuoqc horngh haic, zeix Tin-Hungh, zien Tin-Hungh haic, ninh zoux diuh nzung daaih ceng Tin-Hungh oc. Liuz yiem naaiv, naaiv ninh nyei eix leiz se gorngv taux gan longc Ziouv nyei doz-leiz. Aengx mbuo buatc taux yiem naaiv ga'ndiev naaiv, ninh gorngv da'yietv yiemc naaiv oc. Ninh gorngv, Yie oix baaux nzung gorngv ziepc zuoqv nyei caux baeqc, baengh fim nyei jauv, baengh fim nyei jauv. Naaiv ninh gorngv taux hnangv nor. Yiem naaiv gu'nguaaic mbuo buatc taux norm dorngx naaiv oc. Gorngv, O Ziouv, Ziouv aah! Yie oix baaux nzung bun meih. Yie oix longc hnyouv yangh maiv maaih dorngx nqemh nyei jauv. Meih taux haaix zanc cingx daaih yie naaiv? Naaiv ninh se benx eix leiz naaic oc. Ninh gorngv naaic gaax Ziouv haaix zanc cingx daaih daaih ninh naaiv. Ndaawitv ninh zuov jienv Ziouv oc. Gan longc Tin-Hungh nyei mienh naaiv haaix dauh yaac zuov jienv Ziouv, gorngv Ziouv oix daaih dorh mbuo nor, ninh zuov jienv oc. Yie nyei, yie oix hnyouv zingx nyei yiem yie nyei biauv. Ninh gorngv, Ndaawitv ninh gorngv ninh oix hnyouv zingx nyei yiem ninh nyei biauv. Da'faam wuov, orqv haic nyei ga'naaiv yie zungv maiv bun doix hmien doix minc. Yie nzorng leih Tin-Hungh nyei mienh zoux nyei sic. Yie zungv maiv bun guoqv zuqc yie. Yie yaac Maiv yiem hnyouv njuotv nyei mienh maiv bun haaix nyungc orqv sic guen zuqc yie. Haaix dauh heuc, haaix dauh beic ndiev, naaiv se mv zeiz heuc, yie gorngv dorngc, beic ndiev gorngv doqc ninh juangc laangz nyei gorx-youz, yie oix mietc nzengc zoux maux ceng-hlo nyei mienh. Yie diev maiv duqv, yie nyei m'zing oix mangc jienv yiem deic-bung ziepc zuoqv nyei mienh, weic bun ninh mbuo duqv caux yie yiem. Haaix dauh yangh maiv maaih dorngx nqemh nyei jauv ziouc duqv fu-sux yie. Haaix dauh zoux nduov mienh nyei mienh maiv duqv yiem yie nyei biauv. Haaix dauh gorngv baeqc maiv duqv yiem yie nyei nza'hmien. Nza'hmien, daaih mv deix naaiv oc, naaiv doqc jienv daaih gorngv nor nziex maaih deix mbuo mv buatc mv bei. Dangh mangc gaax. Liuz da'betv yiemc, ndorm-ndorm yie oix mietc yiem deic-bung nyei yietc zungv orqv mienh. Yie oix zorqv dauh dauh zoux waaic nyei sic, waaic sic nyei mienh pai guangc, pai guangc, maiv bun yiem Ziouv nyei zingh. Naaiv se Ndaawitv gorngv nyei waac oc. Naaiv mbuo daaih mangc deix, ninh gorngv deix eix leiz daaih oc. Yie gorngv deix eix leiz zoqc nyei naaiv. Mv diuh nzung se Ndaawitv gorngv nyei, ninh gorngv da'yietv naaiv yiemc naaiv ninh gorngv, yie oix baaux nzung gorngv ziepc zuoqv nyei caux baengh fim nyei jauv naaic se eix leiz ninh mv bingx fai ninh nduov wuov ziepc zuoqv hnyouv, ninh longc nzengc hnyouv za'gengh gorngv zien waac, gorngv zien leiz. Ninh mv la'guaih gorngv-baeqc nduov haaix dauh fai nduov Tin-Hungh. Naaiv ninh oix longc ziepc zuoqv nyei hnyouv, zien nyei hnyouv daaih ceng mbuo nyei Ziouv. Ninh gorngv, O Ziouv aac, ninh gorngv, O Ziouv aac, naaiv se norm dorngx naaiv ninh gorngv mbuox Ziouv, ninh gorngv, O Ziouv aac, ninh heuc oc, O Ziouv aac, yie oix baaux nzung daaih bun meih, se mbuo nyei Ziouv. Bun meih, meih naaiv joux waac, mv norm dorngx mv norm meih naaiv se mbuo nyei Ziouv. Liuz da'nyeic naaiv ninh gorngv, yie oix longc nzengc hnyouv, yie oix longc hnyouv yangh maiv maaih dorngx nqemh nyei jauv se Tin-Hungh nyei jauv aqv. Ninh oix longc hnyouv hnamv, longc hnyouv yangh, longc hnyouv yangh se eix leiz ninh oix gan jienv diuh jauv mingh, dongh Ziouv njaaux mv diuh jauv mingh, ninh mv yangh gan haaix nyungc jauv, ninh oix lorz zien nyei mv diuh jauv, Tin-Hungh nyei jauv naaiv yangh gan jienv Ziouv nyei jauv mingh. Ninh dongh wuov mv maaih dorngx nqemh naaiv se Tin-Hungh nyei leiz naaiv mv maaih dauh nqemh duqv, weic zuqc ninh njaaux zien leiz yiem naaiv mv maaih dauh nqemh duqv deix leiz oc. Liuz ninh Ndaawitv ninh gorngv hnangv nor, Meih taux haaix zanc cingx daaih yie naaiv? Naaiv ninh naaic gaax wuov meih nyuoqc yie hnangv nor deix zoux, yie hnangv nor deix gan jienv mingh naaiv, meih haaix zanc cingx daaih daaih yie naaiv, bun yie hiuv duqv, o, naaiv se Ziouv nyei waac yiem yie nyei hnyouv oc, se Ziouv daaih yiem jienv yie nyei. Ninh gorngv Ziouv haaix zanc cingx daaih daaih yie naaiv? Mbuo buatc taux Ziouv wuov zanc ninh haih jiu tong caux dauh baav mienh, ziepc zuoqv hnyouv nyei fungx bun Ziouv nyei mienh oc. Liuz yiem naaiv ninh aengx gorngv, Yie oix hnyouv zingx nyei. Ni, jang mbuo buatc naaiv ninh gorngv ziepc zuoqv hnyouv naaiv, hitv naaiv ninh gorngv hnyouv zingx nyei oc. Hnyouv zingx nyei yiem yie nyei biauv, yiem yie nyei biauv se eix leiz ninh yiem ninh nyei biauv naaic ninh ceng oc. Orqv haic nyei ga'naaiv yie zungv maiv bun doix hmien, maiv bun doix hmien doix minc, se mv bun doix hmien doix minc nyei. Dongh wuov mv bun doix hmien doix minc nyei yiem ninh nyei ziangh, ninh nyei nza'hmien, Ndaawitv nyei nza'hmien wuov oc. Orqv fai waaic nyei sic naaic ninh mv bun hmien doix hmien daaih doix hmien caux zuqc ninh. Laaix yie nzorng leih Tin-Hungh nyei Nienh zoux nyei sic leih go Tin-Hungh nyei mienh. Ndaawitv gorngv ninh nzorng haic weic zuqc ninh oix gan longx Tin-Hungh. Ninh nzorng dongh wuov zoux orqv zoux waaic nyei sic nyei mienh, mv yangh Tin-Hungh nyei leiz, gan leih Tin-Hungh go nyei mienh. Ninh nzorng, ninh gorngv taux ninh nzorng naaic, ninh weic zuqc Tin-Hungh, ninh hiuv duqv Tin-Hungh za'gengh longx haic, ninh nzorng taux m'deix jauv. Naaiv yie zungv maiv bun guoqv zuqc yie. Gorngv mv bun, Ndaawitv gorngv ninh mv bun guoqv zuqc yietc deix ninh orqc. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo yiem seix zaangc mv deix mv norm dorngx nyei eix leiz. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc mangc gaax naaiv orqc. Zuonc deix Ndaawitv nyei nyungc, mbuo mv dungx mingh zuotc baamh gen baamh mienh nyei, dongh wuov mv sienx Tin-Hungh wuov deix mienh nyei nyungc. Fai mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac maaih zoux nyungc sic, zoux orqv zoux waaic, zoux nduov, hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz longx mi'aqv, hiuv duqv Tin-Hungh heuc mbuo mv dungx zoux waaic zoux orqv nyei sic aqv. Mv baac mbuo corc ngaengc jienv hnyouv mingh zoux wuov. M'deix mienh naaic, dongh mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, mbuo oix zuqc simv nqoi ninh mbuo, mbuo mv zoux hnangv m'deix mienh naaic. Ndaawitv gorngv, hnangv Ndaawitv gorngv naaiv nor, yie zungv mv bun guoqv zuqc yietc deix yie, mv bun guoqv zuqc yietc deix mbuo nyei. Mv bun guoqv se oix mbuo zungv mingh taux nitv zuqc naaic deix ga'naaiv sic waaic sic nyei orqc. Liuz mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, mv bun mbuo nitv zuqc. Aeqv, da'nyeic da'feix wuov ninh gorngv, yie yaac maiv nyiemc hnyouv njuotv. Hnyouv njuotv se hnyouv mv zaqc nyei mienh. Zoux nyei sic nor, zoux daaih mv benx, mv baac hnyouv, ninh gorngv mbuox mienh ninh gorngv zeiz nyei, gorngv mbuox Tin-Hungh fai ninh daux gaux fai ninh mbuox Tin-Hungh fai ninh gorngv mbuox mienh fai ninh gorngv, O, yie hnangv nor nor, yie zoux longx hnangv nor hnangv nor, mv baac hnyouv gu'nyuoz zaangh jienv mv benx nyei sic. Ninh gu'nyuoz hnyouv hnamv daaih hoic mienh nyei sic fai orqv nyei sic fai ga'nyiec beih naaic zoux hnangv nor, mv baac hnyouv njuotv hnyouv ngau, hnamv mv benx nyei sic daaih yiem jienv wuov. Mv baac Tin-Hungh, Ndaawitv gorngv naaic ninh nzorng, ninh nqemh deix mienh naaic oc, ninh nqemh, ninh oix nqemh deix mienh. Liuz maiv bun haaix dauh haaix nyungc orqv sic guen zuqc yie. Orqv sic guen zuqc yie se eix leiz Ndaawitv gorngv, mv duqv bun deix sic naaic daaih haih daaih taux ninh nyei maengc daaih, bun mienh corc gorngv ninh nqemh ninh fai hnangv dongh wuov jang ninh youx deix jauv nor nqemh ninh wuov orqc. Guen mv zuqc ninh nyei aqv. Deix sic naaic mv guen zuqc ninh, zorqv daaih ndau hnamv, gorngv, Aav, ninh yaac oix zuqc zoux fai ni? Yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux ni fai? Nduov, yie zungv oix zuqc zoux naaic fai ni nyei aqv. Ninh mv hnangv nor, mv bun guen zuqc yietc deix ninh nyei orqc. Liuz naaiv da'hmz, haaix dauh heuc, haaix dauh beic ndiev gorngv doqc ninh juangc laangz nyei gorx-youz. Naaiv se beic ndiev gorngv nyei se gorngv doqc nyei se jauv se ninh mv zeiz ziepc zuoqv nyei gan longc Tin-Hungh, ninh cingx daaih beic ndiev dorh ninh nyei gorx-youz fai dorh hmuangv doic fai nyungc-nyungc jauv naaic dorh mingh zunh fai daanh fai wuov deix wuov hnangv nor naaiv orqc. Ninh mbuo gorngv ninh nzorng naaic, Ndaawitv yaac fih hnangv nyei gorngv, ninh nzorng haic naaic, Yie oix mietc nzengc dongh mv deix naaiv Tin-Hungh oix mietc nzengc mv deix sic orqc. Oix mietc nzengc mv deix sic. Liuz Ziouv zoux maux ceng-hlo nyei mienh, yie diev maiv duqv. Tin-Hungh gorngv ninh diev mv duqv. Ndaawitv yaac fih hnangv nyei, ninh gorngv Tin-Hungh diev mv duqv dongh deix sic naaic. Da'luoqc naaiv, yie nyei m'zing naaic, yie nyei m'zing oix mangc jienv yiem deic-bung ziepc zuoqv nyei mienh, weic bun ninh mbuo duqv caux yie yiem ni. Se gorngv mbuo ziepc zuoqv hnyouv nyei mienh nyei, Tin-Hungh oix bun mbuo caux ninh yiem, weic zuqc Tin-Hungh haaix zanc zungv yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz zoux jienv gong. Mbuo mv oix hnamv taux dongh gu'nguaaic mv deix Ndaawitv gorngv njiec mv deix sic naaiv orqc. Haaix dauh yangh maiv maaih dorngx nqemh nyei jauv ziouc duqv fu-sux yie. Ninh gorngv haaix dauh yangh mv maaih dorngx nqemh nyei jauv naaic se mv zeiz gorngv nduov wuov dunh yunh nyei jauv naaic, waaic nyei sic nyungc-nyungc mv maaih daaih nitv zuqc ninh dauh mienh naaic, Tin-Hungh oix bun dauh mienh naaic duqv fu-sux yie. Se yie se eix leiz se mv norm dorngx yie naaiv yaac fih hnangv nyei Tin-Hungh gorngv nyei waac, hnangv Tin-Hungh gorngv nyei waac nor. Fu-sux yie naaiv se Tin-Hungh, mv dauh naaiv se Tin-Hungh. Yie se Tin-Hungh ganh gorngv ninh ganh oc. Hnangv meih ganh caux meih ganh nor, liuz meih gorngv yie naaiv se yie wuov nyungc wuov oc. Naaiv se Tin-Hungh gorngv nyei waac. Duqv fu-sux Tin-Hungh, Tin-Hungh longc mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, Tin-Hungh longc mbuo fu-sux Tin-Hungh. Mbuo maaih ziepc zuoqv hnyouv fu-sux Tin-Hungh, ziepc zuoqv hnyouv hnamv Tin-Hungh, ziepc zuoqv hnyouv nyei nduov simv jienv dongh gu'nguaaic gorngv deix sic naaiv oc. Haaix dauh zoux nduov mienh nyei mienh maiv duqv yiem yie nyei biauv, yie nyei biauv. Orqc, naaiv mbuo buatc taux mbuo mv ziepc zuoqv hnyouv, mbuo mv zoux longx nyei sic, mv caux mv zoux, mbuo zoux mienh nduov mienh, hnyouv pien hnyouv waaic hnangv jang gu'nguaaic naaiv ninh gorngv hnyouv njuotv naaiv orqc, hnyouv njuotv nyei mienh naaiv, dongh naaiv orqc, hnyouv njuotv, hnyouv njuotv nyei mienh, mv zingx nyei mienh zoux daaih mv zuqc mbuo nyei beih gorngv hnangv nor mv baac hnyouv mv hnangv nor naaic, nyungc mienh naaic Tin-Hungh gorngv ninh mv bun yiem ninh biauv, se mv bun yiem Tin-Hungh nyei guoqv nyei oc. Mv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv, mv duqv caux Tin-Hungh yiem nyei oc. Mbuo zoux nyei sic naaic mv duqv caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Liuz aeqv, haaix dauh gorngv-baeqc maiv duqv yiem yie nyei nza'hmien, weic zuqc Tin-Hungh ninh mv gorngv-baeqc. Mbuo haaix dauh gorngv-baeqc naaic, mbuo yaac mv haih duqv caux Tin-Hungh yiem. Liuz, ndorm-ndorm yie oix mietc yiem deic-bung nyei yietc zungv orqv mienh. Ninh gorngv hnoi-hnoi muonz-muonz ninh oix mietc nzengc dongh wuov orqv nyei mienh, orqv nyei sic naaic ninh mv longc. Mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei orv sin ziangh jienv nyei, mv baac mbuo nyei lingh wuonh hnangv ih zanc naaiv gorngv mbuo nyei lingh wuonh naaic Tin-Hungh mietc, mv maaih mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem oc. Yie oix zorqv dauh dauh zoux waaic sic nyei mienh pai guangc. Gorngv hniev nyei oc. Ninh gorngv dongh wuov zoux orqv zoux waaic nyei sic nyei mienh nor, Tin-Hungh oix pai fai guangc mingh oc. Liuz maiv bun yiem Ziouv nyei zingh, mv bun yiem Ziouv nyei zingh, se mv bun, mbuo mv haih duqv Tin-Hungh nyei guoqv yiem hnangv jai gorngv nor, mv haih duqv Tin-Hungh nyei guoqv yiem oc. Naaiv laengz zingh oc mbuo mienh muoz, ndau wuov yie doqc daaih gorngv ndaauv nyei mbuo aengx gorngv deix eix leiz caux jienv mbuo mangc liuz, mbuo buatc haaix norm dorngx mv zuqc nor, mv horpc nor, ndau wuov fai mbuo mv gaengh hiuv nor aengx naaic daaih oc. Laengz zingh camv haic oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo.